Bon, naturalmente, ora bo papia di politica, politica parlamentario, e tin diferente etapa, tin diferente trabou, tin diferente responsabilidad. Pero e responsabilidad primario ta asisti na reunion y tuma decisionnan pa nos pais. Pasobra manera bo sa cu nos sistema democratico ta parti den tres componente democratico cu ta gobierno, cu ta ministernan den e caso aki, bo tin corte cu ta funciona y bo tin parlamento cu ta esun cu tin cu formalisa y tuma decision pa loke ta toca leynan cu ta importante pa nos pais. Pero lamentablemente den momentonan aki nos a crea un situacion di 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 bisa normal nobo, la mi denomina asina, den parlamento tambe cu algun parlamento ta considera nan issuenan politico asina tanto importante cu no ta considera pa bin trabou. Anto esey ta haci nos comunidad toch un pais hopi bergonsoso di loke a bin ta tuma lugar aki y mi ta spera den e proximo oranan lo tin decisionnan cu lo por cambia e rumbo aki di e hendenan cu a tuma decision pa haci parlamento lam, consecuentemente mina nos autonomia. Bon, ta tin un reunion ayera, ta tin un reunion awe meinta tambe di parlamento cu niun di dos no por a continua pa motibo cu no tin quorum. Den sala bo mester tin 11 hende pa di tal manera reunion por cuminsa, pasobra un parlamento ta consisti di 21 miembro, anto pa bo tin mayoria bo mester ta helft plus één. Consecuentemente nos tin 10, anto e sobranan cu ta di oposicion no ta haya necesario pa nan bin parlamento pa motibo cu nan ta bringa henter un guera contra di politiconan, pero riba lomba di nos sistema democratico. Anto esey mi ta haya sumamente lamentabel. No tin metodo legal te na momentonan aki pa por forsa e miembronan pa bini. Bia pasa tabata tin un momento cu a bay corte, corte a yega na un decision di cua un miembro a priminti cu lo ta na reunion di momento cu el a bisa corte cu e ta bin. Anto el a keda sin bin, anto e pueblo corte a dicta su sentencia obligue bay, pero na e momentonan aki esey no ta e caso ainda y mi no ta mi no sa di e parti di Palacio di Gobernador ta ki otro accion lo por tuma, pero na mi parecer mester bini un desenlace cu e asunto aki pasobra e cos aki ta un berguensa un bes mas pa nos sistema democratico. E mesun hendenan aki ta pidiendo pueblo pa vota pa nan, pa vota pa nan bin trabou, anto awor cu nan ta na trabou nan no ke traha.